Satu peristiwa unik terjadi di mana angkatan laut Kolombia secara tidak sengaja menemukan kapal selam berada di tengah hutan, dikutip Daily Star pada Kamis, 10 Oktober 19. Dua kapal selam tersembunyi itu terbuat dari fiberglass. Kapal itu berada di sebuah gubuk yang rusak karena terbakar. Siapa sangka mereka malah menemukan kapal selam bernilai 500.000 pound atau sekitar 8 miliar rupiah di sana.